Hei, ydych chi'n iawn? Ti'n oce? Ydych chi'n oce? Dyma ni ffordd sgipo'r goch a mae'n teimlo fel lle naturiol iawn i gychwyn sgwrs efo ddau o bobl sy'n cael ei ystyried yn arwyr yn y rhannau yma. Mae gennym ni Rownd Derfynol Cwpan Cymru i edrych ymlaen ato fo rwan. Y tro cyntaf yn holl hanes y clwb i chi gyrraedd y math yna o uchelfanna. Da ni'n edrych ymlaen i'r her lle, ond achwysur ffantastig i'r clwb, tro gyntaf yn hanes y clwb. So mae'r hogiau ma'n neud hanes eu hunan. Darren, fel rhywun sydd wedi cael ei magu, jyst tafliad carreg o fan hyn. Dwi'n iawn i ddweud bod chdi wedi cael dy fagu yma. Dwi'n prawd o ddod o yma, Cyril. Tyfu fyny yma, wrth ymwneud yma, so pan o'n gyn bach, chwarae ffwbol ar y stryd yma. Yn llythrenol dyma lle nath o gyd gychwyn felly? Wel, sa'ch chi'n mynd lawr fan yma, sa'ch chi'n gol chi dda ni wedi peintio. Y gol ar y wal yma, hi ni gael fom i fons yma, fydda ffensys di malu, da di malu'r Helax, efo pels. Fel rhywun sydd wedi bod efo'r clwb mor hir ag wyt ti, ac yn deall hefyd be mae hyn yn olygu i bobl yr ardal yma. Jyst i gael y plant ifanc i gyd edrych i fyny ar ni a jyst fatha sbiad, os maen nhw'n neud o wan, bydda ni Jamie am rhywbeth debyg, so. O'n i'n dro bach? Ie. Ti di dangos lle mae'r gol mae'n eita? A mae y fatchig yn dechrau. Ag i 2 giars o fanna. Oedden ni'n siŵr na oedd un gol. A oedden ni'n gorfod peintio gol yma, ti gweld chyfar. Mwna fa ma'n 20 years, ni ddweud. Oedden ti weld o? So ddech chi jyst gael 1v1s bach. Oeddech chi'n cael rowg yn rhywun? O, ceir yn mynd yn ymlaen o maen, oedden ni'n mynd i'n stopio. Oedd y ceir yn stopio, oedden ni. Oedden ni dal i fynd unwaith oedd o gwal wedyn, oedden ni'n symud allan y ffordd. Be oedd yr ymatab fish ar ôl y rownd gynderfynol yn erbyn rhyl? Ne fod yn holl o onast, pan nath ni gyrraedd nôl fewn i'r stafell newid, o pawb reit ffat. Pam? Y ffordd nath ni considio reit yn diwedd un a neud oedd y bach yn nervous yn un hyn. O'n i'n just trio deud yr ogio wedyn, di o bwys sut ar ein ennill y gem. Mom bod chi'n cyrraedd yna? Mom bod ni'n ennill a cyrraedd y ffeinal a roed yr cyfle yna i'n hynna'n. Dim yn aml iawn, mae rhywun cael cyfle i mynd mor bell a hyn a cynrychioli'r, gymuned a'r clwb o bod dim. Dwi'n gwybod, o'n i wedi cyrraedd y ffeinal. Ond eisiau cyrraedd weis. Dwi'n meddwl bod da ni wedi creu hanes trwy cyrraedd. Dwi'n meddwl bod o fel yn byd os ti'n cyrraedd, ia. Mae Cwpan Cymru yn anfarth a just cael yr opportunity i das i godi y troffi so fel mael gymaint. Be mae di wneud i'r clwb, be mae di wneud yn y gyngraidd. Dyna'n wneud i chdi gochi rhywun? Wel, so fan i sgodi ar y cwpan 20 years just dwi wedi bod yn chwarae a ti'n meddwl, na, no way, na gero ond da ni ffain o fynd yna wan, t'wo. Dwi'n teimlo tra bod ni'n fama braidd i ni fynd i weld yr ofal. Siw bod chdi'n gyda bod i'w shortcut ar ôl dwyt. Os ydych chi'n mynd y ffordd o'n i'n mynd o stalwm trwy'r coed y mwncw, Dwi'n mynd gorau dringo dros dim ffensio am byd fel hwnna, do? Dwi'n wewis efo chdi. A tylla o ffens y mwncw da ni wedi gwneud, so ar i drwy hwnna, os da chi eisiau. Wel, dyma ni, croeso adra. Ie, dyma'n adra ar y munud, ond edrych ymlaen o ddod yn ôl yma, mynd asa. Wel, mae'n edrych bach yn wahanol yma i be oedd ei tro dwytha fi eisiau yma. Mae yna lot o waith yn mynd ymlaen yma, does? Fatha building site dal i fod, ond dwi'n meddwl mynd i fod yn amazing unwaith mae o wedi orffan lle a bob dim di wneud. Ti'n sbiad y gwaith sy'n mynd ymlaen o'n wan, a mae jyst yn eich di'n excited i gweld beth sy'n mynd ymlaen few seasons nesaf, to. Y gwaith, y pres, gael ei gwario. So bu well y chwarae wael y cofio armi ar y cae yma. Dwi'n meddwl y breuddwyd da ni gyd isio di bod ni'n gallu chwarae games Europeaidd yma. So ennill y gwpan yn gobeithio. Roedd y freuddwyd yna fod yn wir lle ag bod ni'n gallu chwarae gêm gyntaf ni nôl yn yr ofal. Gêm Europeaidd, sgor y nice ring to it. Ie. Be fydd y negas ola cyn y rownd derfynol na yn erbyn Flint? I'r chwaraewyr, newch siŵr bod yn allan a gadael bob dim yna. Neu siŵr bod gennym ni ddim regrets yn dod off a dangos ys quality lly. I'r cefnogwyr, dewch yn eich niferoedd, neu siŵr bod chi'n ymwneud â gwyrdd na, neu digon o dwrw achos da ni'n gwybod faint o wahaniaeth maen nhw'n gallu gwneud a bod y 12th man yn ei ar y diwrnod na'n ysbrydoli'r hogia i roed yr extra 10% na'n gobeithio gan i dros dy fain. Chwarae Caernarfon ti goro, chwarae i'r batch yn dechrau. Os mae'r cefnogwyr yn gwch di reid 100% ar y cae, ti'n eich glapio chdi off wedyn. Os ti di trio ddod ar y cae 100%, danos bod chi wedi gweithio galar. Yn hapus yn fyna, ond da ni eisiau cyrraedd. Ti ddim yn mynd o fanna heb cyrra'r cwpan yna, ie.
So fo'n neis jyst i pawb wedyn i gael yr hwb na a dod yn ôl i fama, i nôl i'n cartra ni efo European football. So yeah, that's the dream, Nick, that's the dream.